Barangné sing luung. Ngawag bu titiang kadi maan pedih leng-lengen. Nggih ngajeng, maksud ngajeng mungkin milah ngampura bu nggih. Ya, Bu. Nggih, tiang kan kénten bu 7 tahun menunda suwun Bu. Karena tiang ajak tunangan nggih beda keyakinan. Nggih, tiang yakin ibadah yang bagus ya sih. Suwun, Bu. Nah, suwun sing kéngkén. Béh, ngeling tiang ke pasih, tiang ngeling, Bu. Kan itu lagi bunuh diri tiang. Langsung kan di pasih langsung ngomong, "Aduh, Hyang Baruna. Ngudiang kénkénang ngetu tiang. Apa gunane idup tiang mondok tiang sayang? Kudang pes tiang magaé beban tiang tunangan tiang. Kadi tiang suwun to. Tiang beli celana tiang sing nyidang, ya ba ucuk tiangé. Jadi suwun tiang bepitung tiban tiang. Cek ini carane, pada tiang Ratu Hyang Baruna, medal omah gedé, ya mara tiang ngomong kena saja omah gedé kok lain tiang bu." Begitu. Setelah omah gedé teka to baru inget ke ibu, aduh, ih, omah gedé melaib tiang. Ya mara tiang melaib kan di belakang, di belakang samping tong sampah, ada nang ngeling kadi tiang kuntilanak. Apa dah? Cewek. Tuh benang ngeling di belakang.